Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы специалисттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджыты дарддӕр аразынц рейдтӕ ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, адӕм коронавирусы инфекцийы ныхмӕ санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ацы хатт рейд сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты дуканийы. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Должно быть оборудование по обеззараживанию Есть оно, да, есть. Это не, не имеется в виду, что только лишь есть циркуляторы. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды Цӕгат Ирыстойнаг управленийы кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной алы организациты разамонджытӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рейды архайджытӕ хойрӕгты дуканийы хицауы фыццаджыдӕр бафарстой, цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уый тыххӕй. У нас такая вот лампа есть, да, мы это працуем, да, она захватывает все помещение. С этой точки пробиваем, с той точки пробиваем каждый день, да, полчаса. И утром перед приходом, 7:30 я приезжаю, 8:30 я приезжаю и тоже кварцуем перед уходом, перед открытием магазина. Дуканийы разамонӕг Хъӕрӕцаты Чермен куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг ацы низӕй ӕрӕджы сдзӕбӕх. Куыстмӕ фыццаг бон рацыд. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ уӕлдай ӕргом здахы. Уымӕй уӕлдай ма Хъӕрӕцаты Чермен йе мзӕрдионтимӕ ӕххуыс кӕны рынчынтӕн. Йӕ дуканийы та ӕххӕстгонд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ дӕр. Есть общепринятые меры предосторожности, которые прописаны Роспотребнадзором, в федеральном законодательстве. По мере возможности мы им следуем. Вот, ну, сами покупатели как бы иногда нарушают, ну, беседуем, разводим. Ну, в принципе, все меры, которые мы можем, да, вот и должны выполнять, мы выполняем, предписанные законодательством. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы ахсджиагдӕр домӕнтӕй иу у маскӕтӕ дарын. Уыцы фӕтк хъуамӕ ӕххӕст кӕной куыд ӕлхӕнджытӕ, афтӕ уӕйгӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Фӕлӕ дуканийы разамонӕгмӕ сӕвзӕрд фӕрстытӕ. Ну, а санитарные, эти санитайзеры там есть вот у нас на кассе, там и салфетки лежат, и антисейс для покупателей. То есть, да. сотрудниками не соблюдается масочный режим. Почему? Мы зашли, девушка стояла на кассе. Закъонмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыдоны ныхмӕ рафысдзысты ивартӕ. Йӕ бӕрц уыдзӕн 200 000 сомӕй 500 000 сомы онг. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.